أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. N be Allahu subhanahu wa ta'ala, n be a tentu la, n be a jayi la, tenturoo niŋ jayiroo meŋ daŋ te a la. N be kiisoo niŋ neemoo daani la ka bo Allahu taala bulu, ka a ke n na kuntigibaa ye Muhammad bun Abdullahi sallallahu alayhi wa sallam, n na kiilaa senoo, kiilaa meŋ naata ka naa n bondi filoo kono, ka taa n londi nooroo siloo kaŋ, nooroo siloo meŋ ɲanta moo dundi la arijannoo kono. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Ala ye ate le sugandi, ka a kii, ka naa ate Ala taa fo a la joŋolu yeŋ. N be kiisoo niŋ neemoo daani la Ala bulu ka a ke wo kiilaa yeŋ sallallahu alayhi wa sallam. Parce que a joo te ntelu bulu la, kiilaa la joo te silaamoolu bulu. Silaamoo kendoo, kiilaa a joo te silaamee bulu. Parce que kiilaa naata ka n bondi jahannamoo siloo kaŋ, ka taa n londi arijannoo siloo kaŋ, meŋ ɲanta ka n dundi arijanna. Niŋ ŋa arijannoo soto, wallahi, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a la joo i te a soto noo la. Moo meŋ naata ka i bondi jahannamoo siloo kaŋ, ka i londi arijannoo siloo kaŋ, i ye a baara fo Ala ye i harijee arijanna la, i te wo sara noo la. Ala doroŋ ne be kiilaa sara noo la. N be Allahu taala daani la, a kiisoo niŋ neemoo ke wo kiilaa kaŋ, aniŋ a la dimbaayaa senoolu, aniŋ a la saahibe senoolu, aniŋ moo kendoolu mennu taata ka bula wo kiilaa la taaraŋ siloo nooma, fo janniŋ Ala be a la bankoo keetaa la. Kiilaa la saraa a te moo bulu, a be Allahu subhanahu wa ta'ala le bulu. Kaatu Ala ye wo fo Qur'aanoo kono, tuma la meŋ na kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Ala ye a kii naŋ ɲiŋ duniyaa bankoo kaŋ jaŋ, ka naa a la joŋolu, ka ate Ala taa fo i yeŋ, ko Ala ko a lafita ɲiŋ ne la, Ala ko a maŋ lafi ɲiŋ ne la. Niŋ meŋ ko i ye duŋ ate Ala la neemoo kono alixiyaamoo siniŋ, Ala ye yaamaroolu le dii kiilaa la ko a ye a fo joŋolu ye, i ɲanta yaamaroolu mennu ke la. Niŋ i ye wo ke, i baluuta a kaŋ, Ala la arijannoo meŋ a ye a daa, Ala la arijannoo meŋ a ye a dadaa, moo maŋ a dadaa a yeŋ. Ala ko a be wo moolu harijee la wo arijannoo la siniŋ. Tuma la meŋ na ɲiŋ duniyaa baluwo kono, Ala ye yaamaroo meŋ laa i kaŋ, i ye a ke. Ala ye i fatandi mennu ma, i fatata wolu fanaŋ ma. Ala ye a seedeyaa, kiilaa ye a seedeyaa, n faŋolu fanaŋ ŋa a seedeyaa. Ala ko joŋ wo joŋ faata wo faa ɲaama, niŋ i futata ate Ala ma, a be a la arijannoo neemoo taa la, a be a dii la i la. A be a dii la i la, a be a dii la i la. Wo kiilaa meŋ naata wo fo Ala la joŋolu yeŋ, tuma la meŋ na Ala la joŋolu doolu, i sondomoo ye Ala je, ko ɲiŋ kewo be meŋ fo kaŋ, wallahi, mansa doo le be keriŋ, meŋ be ɲiŋ, ntelu be mennu batu kaŋ bii, ko wolu le mu n na Ala ti. Ala doo be keriŋ ne, meŋ na semboo be ɲiŋ bee ɲaa. Ɲiŋ kiilaa be meŋ fo kaŋ, wo le mu Ala ti. Ala meŋ, ate le ka feŋolu bee daa. Ala meŋ, ate le ka hadamadiŋo daa. I maŋ bo i daa tumoo kalama. Hadamadiŋ maŋ soto waatoo meŋ, i maŋ a loŋ ko i be daameŋ. Ala meŋ ŋa a la mansayaa ke, ka i bondi wo dulaa to, ka i sotondi, ka naa i bula ɲiŋ duniyaa kono jaŋ. I faŋo maŋ i faŋ bula jaŋ. Biriŋ no i si a loŋ ko Ala be keriŋ ne, meŋ ŋa semboo soto ka tambi n be ɲiŋ na ɲiŋ aloolu mennu batu kaŋ. Moolu mennu sondomoo sonta wo Ala ma, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam Ala meŋ fo i ye, I sonta ko le mu Ala ti. I ye i la wo kuu jawoolu bula, i ye i la wo jalaŋolu bula, i bulata wo kiilaa nooma, i ka kandoo siloo je, i loota kandoo siloo kaŋ, i ka nafaa meŋ soto a la, aniŋ tuma la meŋ na i be i la wo jalaŋolu batu kaŋ, tuma la meŋ na i be i la wo tooɲindiroolu ke la, aniŋ bii i be siloo meŋ kaŋ, i faŋo le ka a je ko kiilaa ɲiŋ nana a ka meŋ fo i ye, ko Ala ka i yaamari meŋ na, bii i loota wo siloo kaŋ, i faŋo le ka diferensoo je, ko ɲiŋ ne mu siloo ti, siloo meŋ ŋa a loŋ ko, hani a ye a tara silaameyaa te jee, hani a danta hadamadiŋyaa dammaa la, i si baluu noo ɲiŋ duniyaa kono jaŋ, kayiroo kono, niŋ tenkuŋ kono, fo janniŋ i be futa la Ala ma. Tuma la meŋ na kiilaa naata ali kaŋ fatandi ɲoo tooɲiŋ ma, kiilaa naata ali kaŋ fatandi ɲoo jawuyaa ma, kiilaa naata ali kaŋ fatandi ka dansagu ɲoo kaŋ. Biriŋ wolu bota n kono, ŋa ɲoo la hakoolu tu ɲoo bulu, ŋa ɲoo tooɲiŋ bondi n dammaalu teema, n bee be sigi la wo dulaa to, n be baluu la wo dulaa to, kayiroo le kono, ɲoo kanoo kono, ɲoo deemaa kono. Biriŋ wo moolu wo je, wo alihaaloo le dunta i dammaalu teema, a keta i ye niisewoo ti, a keta i ye kontaani kuwo ti, i ko, n be kiilaa sara la muŋ ne la? Nte ɲanta ka ɲiŋ kiilaa sara muŋ ne la? Kiilaa meŋ naata ka n bondi sila jawoo kaŋ, ka n dundi sila kendoo kaŋ. N ɲanta ka kuu ke ɲiŋ kiilaa ye, sallallahu alayhi wa sallam. Wo moolu le ka ɲoo kafu ka taa kiilaa yaa, sallallahu alayhi wa sallam, ka a fo a ye ko, i lafita muŋ ne la ŋa i sara? I ka meŋ ke ntelu ye, n te i sara noo la. Bari niŋ moo ye kuu kendoo ke n ye, i si a loŋ a ye. Kiilaa ko, sallallahu alayhi wa sallam, ko Ala ko fisiriwalloo, a te duŋ na la arijannoo kono. Moo meŋ keta fisiriwalloo ti, Ala ko a te duŋ na la arijannoo kono. A keta ɲaa wo ɲaandiŋ, moo kuwo meŋ ke i ye, kuu kendoo meŋ ke i ye, i ka a loŋ a ye. Moo wo moo ndiŋ, niŋ ite buka moolu la kuu kendoo loŋ i ye, Ala ko i te daa taa la arijannoo la kuwo to. Ɲiŋ moolu naata, i ka a loŋ ko kiilaa kuu kendoo le ke i ye. I lafita a yitandi la kiilaa la, i ka meŋ ke n ye, ŋa a loŋ i ye ne, i lafita ka kiilaa sara. I ye kiilaa ɲininkaa n be i sara la muŋ ne la, sallallahu alayhi wa sallam. Kiilaa ko, tuma la meŋ na ɲiŋ moolu ye kiilaa ɲininkaa n be i sara la muŋ ne la, kiilaa maŋ i jaabi, fo Allahu taala subhanahu wa taala, Ala ka wahiyoo jigindi a kaŋ, ka Jibril kii kiilaa kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam, ko taa i ye a fo n na joŋo ye ko, ko nte ko, a ka a fo ɲiŋ moolu ye, a kana sara muta i bulu. A kana sara muta i bulu la. Ka a fo ko, a ka nte Ala la kumoo meŋ fo i ye, a ka nte Ala meŋ fo i ye, ko a kana sara muta i bulu. Fo niŋ a maŋ ke kiilaa la dimbaayaalu, i ka i hakkiloo tu wolu la. Wallahi. Ala ko Jibril ye, taa a fo kiilaa ye ko, kana sara muta ɲiŋ moolu bulu. Kana sara muta i bulu. Fo niŋ a maŋ ke ite kiilaa la dimbaayaalu, i ka i hakkiloo tu wolu la. Ite kiilaa la dimbaayaalu, i ka wolu kanu. Nte Ala ka wo le ke i ye sara ti, i ɲanta ka i sara meŋ na. Bari ka a fo ko i be i joo la le, i be godi le dii la i la, wo be feŋ kuteŋ dii la i la, nte Ala ka i yaamari i kana sara muta i bulu. Bari niŋ a maŋ ke i la dimbaayaalu, i ka kuwolu fee. Ala ka kiilaa yaamari ne la. Kiilaa maŋ sara muta silaame kiliŋ bulu. Kiilaa maŋ sara muta silaame kiliŋ bulu. Fo a ko, Ala ko, ali ka ke n na dimbaayaalu fee. N be baluuriŋ baŋ, n te baluuriŋ baŋ, ali ka ke n na dimbaayaalu fee. Ali ka n na dimbaayaalu kanu. Ala ko a ka wo le ɲiniŋ ali bulu. La as'alu minkum ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ala ka ɲiŋ ne fo Qur'aanoo kono. La as'alu alaykum ajran illa al-mawaddata fil qurba. N maŋ a daga i ye i ka feŋ muta ɲinnu bulu, i ka jogoo ɲiŋ muta ɲinnu bulu, fo niŋ a maŋ ke illa al-mawaddata fil qurba. Fo niŋ a maŋ ke i ka ke i la dimbaalu fee, ka i la dimbaalu kanu. Wo kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, n be Allahu taala subhanahu wa taala daani la, a neemoo niŋ kiisoo ke a ye, aniŋ a la dimbaa senuolu, aniŋ a la saahibe senuolu, aniŋ moo senuolu mennu taata ka bulu la taaraŋ siloo nooma, fo janniŋ Ala be a la bankoo keetaa la. N baadiŋ misilimoolu, n baadiŋ lamoyirilaalu, Allahu subhanahu wa taala, ate le ka n daa, ka n bula ɲiŋ duniyaa kono jaŋ. A be n bula ɲiŋ duniyaa kono jaŋ. N be taa la, ka taa loo alikiyaamoo loo fanaŋ na. Alikiyaamoo loo meŋ ŋa a loŋ ko tuma la meŋ na n bee be baluuriŋ ɲiŋ duniyaa kono jaŋ, Ala le ka n bula jaŋ. A ka n faŋ, a naata n wulindi, a taata n londi wo alikiyaamoo loo luŋo la. N na baluwo kono jaŋ, ŋa mennu ke, Ala ko a be taa la a bee bula ɲoo to, kiliŋ kiliŋ, tuma la meŋ na i be baluuriŋ ɲiŋ duniyaa kono jaŋ, i ka feŋ fendiŋ ke, Ala ko alikiyaamoo loo luŋ, a be taa a bee bula ɲoo to kiliŋ kiliŋ. Aduŋ wo loo dulaa to, wo luŋ tooɲindiri te jee. Ala ko meŋ keta doroŋ, a be i tigi sara la wo le la. Tuma la meŋ na i faŋo be baluuriŋ duniyaa kono jaŋ, i faŋo la ke baaroolu, Ala be taa joŋo bee kiliŋ kiliŋ konti bo la wo le la siniŋ. Niŋ i dunta arijanna, i la wo baaroo le be i dundi la arijanna. Niŋ i dunta jahannama, i la wo baaroo le be i dundi la jahannama. Ala ko ate buka a la joŋo tooɲiŋ. Qur'aanoo kono, Ala ko a buka a la joŋo tooɲiŋ. Ala ko a buka a la joŋo muta kuu la, i maŋ meŋ loŋ. Ala ko a buka a la joŋo muta kuu la, meŋ siyoo te i ye. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ite ka meŋ baara duniyaa jaŋ, wo le be taa la konti bo la. Niŋ wo konti boo keta, niŋ i gaɲeeta wo dulaa to, Ala ko a be i dundi la arijannoo kono. Niŋ i maŋ gaɲee wo dulaa to, Ala ko a be i dundi la jahannamoo kono. Ala le ka arijanna dadaa, wa Ala kiliŋ le ka jahannama dadaa, moo maŋ a dadaa a ye. Aduŋ ɲiŋ suufuloo bee, Ala ko moolu le be taa la jee. Ala ko a la daafeŋolu le be taa la jee. Ala maŋ arijannoo daa ko moo te taa la jee. Ala maŋ jahannamoo daa ko moo te taa la jee. Ala ka ɲiŋ suufuloo meŋ dadaa, Allahu subhanahu wa ta'ala, a ka ɲiŋ suufuloo bee moolu fo mennu be taa la jee. Qur'aanoo ka a bee naati, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ka a bee lasii Ala joŋolu ma, Ala la joŋolu ma. Kiilaa maŋ feŋ noŋ Ala la joŋolu ma. Ala ka feŋ wo feŋ fo a ye, Kiilaa ka a fo Ala la joŋolu ye. Ala ka Kiilaa meŋ kii ntelu kaŋ, wo Kiilaa ka a bee sindi ntelu ma, wo Kiilaa ka a bee sindi Ala la joŋolu ma, fo saayaa siita Kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam. Ala ka a kii meŋ na, a ka a lasii, fo Ala faŋ ŋa a seedeyaa ko a ka a lasii. A ka a fo, a jigoo tarta a faŋo la, a be meŋ fo kaŋ, a faŋo tarta a baara kaŋ, fo Ala ka a seedeyaa. Silaamiyaa meŋ Kiilaa, Ala ka a kii ka a fo Ala la joŋolu ye. Kiilaa wo silaamiyaa le ke, Ala ka a fo ɲaameŋ, fo Ala siita a ma. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ baluuta wo silaamiyaa le kaŋ, Kiilaa ka a ke ɲaameŋ, Kiilaa be duŋ na daameŋ, i be duŋ na jee le. Bari hadamadiŋ wo hadamadiŋ fanaŋ maŋ naa silaamiyaa ke komo Kiilaa ka a ke ɲaameŋ, i be taa la duŋ na dulaa le to, Kiilaa te duŋ na daameŋ. Ka a tara ɲiŋ silaamiyaa, a too bee la duniyaa jaŋ, i ko i mu silaamoo le ti. Niŋ i futata alikiyaamoo siniŋ, ite be naa la a loŋ na wo luŋ ko nte te silaamoo ti, bari duniyaa jaŋ a ye a tara silaamiyaa too le be i la. I be sali la, i be suŋ na, i be hijji la, i be jakkoolu bo la, silaamiyaa ka feŋ fendiŋ fo, i be a bee ke kaŋ. Bari silaamiyaa ka i fatandi feŋ fendiŋ fanaŋ ma, ite moo kiliŋ naata ka wo baaroolu fanaŋ bee ke. Ala ko alikiyaamoo siniŋ, ite tigi Maarigi, i la wo suŋ, i la wo hijjoo, i la wo jakkoo, i la wo saloo, Ala ko ate Ala, a be yamfa la a bee to. A ka i bali meŋ la, tuma la meŋ na i ka wolu ke, Ala ko a be i taa la ka taa i dundi jahannamoo kono. Tuma la meŋ na a ka i yaamari ka mennu ke, i ka i ke. A ka i yaamari ka i fatandi mennu ma, i ka i tawu, i ka wolu ke. Ala ko alikiyaamoo siniŋ, i la wo saloo niŋ i la wo suŋolu bee, ate Ala la Alaayaa kono a be yamfa la a ti. i ka a soosoo meŋ na, a be wo le taa la, a be taa i dundi la jahannama. A be taa i dundi la jahannama. Ala subhanahu wa ta'ala, a bulu siniŋ alkiyaamoo, a ka i yaamari meŋ na ko i ka a ke, aniŋ a ka i fatandi meŋ ma. Ala bulu siniŋ, meŋ jakuyaata Ala bulu siniŋ, meŋ ka Ala dimiŋ siniŋ, Ala ka i fata meŋ ma i ka wo ke. Wo le kuwo jakuyaata Ala bulu siniŋ, Ala ka i ye meŋ ke i ka wo ke. Soosoori te jee. Soosoori te jee. Siniŋ Ala ka meŋ na a tu jee. Ala bulu wo le jakuyaata Ala yaa siniŋ. A ka i ka meŋ ke. Soosoori te a la, Ala le ka a bee fo Kuraanoo kono, kiilaa ka a bee seneyandi. Ala le ko ŋa sali, Ala le ko ŋa suŋ, Ala le ko ŋa hijji, Ala le ko ŋa jakkoo bo. Ala le ko ŋa jeenoo bula, Ala le ko ŋa suuɲaaroo bula, Ala le ko ŋa ɲoo tooɲiŋ bula, Ala le ko ŋa ɲoo dabaroo bula, Ala le ko ŋa faniyaa folu bula, Ala le ko ŋa kana ke haasidoo ti. Ite meŋ ko i daa la i mu misilimoo ti, i ko i laata wo Ala la le, niŋ wo ka meŋ fo, i be wo le ke la. I laata wo Ala la wo le ka i tidaa, i laata wo Ala la wo le be i faa la fanaŋ. I laata wo Ala la, a be i wulindi la, i laata wo Ala la siniŋ ate le be taa i kontiboo la, ka i dundi arijannoo kono, wo ka i dundi jahannamoo kono. Moo meŋ ko i laata wo Ala la, wo Ala ka meŋ fo, i be wo le ke la. Niŋ i ko i daa la, i laata wo Ala la duniyaa jaŋ, ko ite be wo Ala le batu la, ko wo le mu i Maarigi ti, wo le ka i tidaa, wo ka i yaamari meŋ na, i be wo le ke la, wo le ye a ke i keta silaamoo ti, kaatu moo doolu be jee, mennu ka a loŋ ko, wolu maŋ soŋ wo Ala ma, Ala ka meŋ fo i ko i te a ke la, Ala ko moolu ye ko wolu le mu kaafiroolu ti, ite ko i daa la, Ala ye, m be ite le batu la, ite le ka n daa, ite le be n faa la, ite le be taa n kontiboo la siniŋ, ite meŋ ŋa wo fo i daa la, ite wo moo kiliŋ, ite le naata, wo Ala ka ite fatandi mennu ma i ka wo ke, biriŋ noo ite faŋ sondomoo ka a loŋ ko, i ka meŋ fo i daa la, aniŋ meŋ be i sondomoo kono, wo le maŋ ke kiliŋ ti. Biriŋ wo keta doroŋ naafigiyaa naata jee. Niŋ naafigiyaa naata doroŋ, wo le jakuyaata ka tambi kaafiriyaa la. Wallahi, billahi, tallahi. Niŋ naafigiyaa naata hadamadiŋ jusukuŋ kono, wo le jakuyaata siniŋ Ala yaa ka tambi kaafiriyaa la. Ite meŋ ko i daa la Ala ye, m be i batu la le. I maŋ naa wo Ala batu, Ala ka a fo ɲaameŋ. Itelu la kuwo saŋarata Ala yaa siniŋ, kaafiroo meŋ ko Ala ye n te i batu la. Parce que wo a maŋ faniyaa fo Ala ye. A ko a maŋ laa Ala la, a te Ala batu la, a daa ka wo le ke. A maŋ faniyaa fo de. Bari ite meŋ ko Ala ye n laa ite la, m be i batu la, ite wo moo kiliŋ ne naata, i maŋ naa soŋ wo Ala la yaamaroolu ma. Ala diminta itelu kamma ka tambi wo kaafiroo la. Aduŋ i be yakankatoo meŋ soto la alkiyaamoo siniŋ, kaafiroo meŋ ko a daa la Ala ye n te i batu la, itelu le yakankatoo be saŋari la wo ti. Kuraanoo kumakaŋo le mu ɲiŋ ti, Allahu subhanahu wa ta'ala kumakaŋ. Misilimoo meŋ, hadamadiŋ meŋ ŋa misilimiyaa toxoo laa i faŋ na, ko i mu misilimoo le ti, ko i laata Ala la. Ala ko siniŋ, ite wo moo, niŋ ite naata wo misilimiyaa le ke la, niidiyaa la, Ala ka i fatandi mennu ma, Ala ka i yaamari mennu la, i ka i bee duŋ ɲoo kono. Ala ko siniŋ itelu le yakankatoo diminta ka tambi kaafiroo la meŋ ko Ala ye n ko i te jee. Ɲiŋ mu Kuraanoo le ti de. Kiilaa la hadiisa te, Kuraanoo kumakaŋ, a be m bulu. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Ala ko naafigoo be taa jahannamoo meŋ kono, hani kaafiroo meŋ ko Ala ye i te jee, wo te taa la jee. Naafigoo le be taa jahannama, be jahannama jaxoo kono. Salilaa. Salilaa meŋ be sali la, a be suŋ na, a be hijji la, a be jeenoo ke la, a maŋ a baa la saloo la. A be suuɲaaroo ke la. Wo salilaa kiliŋ ne be ɲoo tooɲiŋ kaŋ. Ala maŋ meŋ fo i be wo ke kaŋ ɲoo la. Wo salilaa kiliŋ ne be wakkili kaŋ, ka ɲoo dabari, ka ɲoo faa, ka ɲoo la haajoolu tiɲaa. Salilaa meŋ ko Ala ye m be ite le batu la, i ka meŋ fo m be wo le ke la. Wo Ala duŋ ko ka n yaamari le ko n kana ɲiŋ ne ke. Ite salilaa le be wo ke kaŋ, i be looriŋ Ala la jaamaŋ kono. I maŋ malu, i maŋ silaŋ. I ka ɲiŋ bee ke gulloo kono, i kana taa ka taa loo Ala la jaamaŋ kono. Ala maŋ suula moolu mennu ka duŋ a la jaamaŋ kono. Wo le ka Ala la jaamaŋ lafaa tep, ka taa i sigi. Niŋ i ka i je, i be a fo la ɲiŋ lelu mu malaayikoolu ti siniŋ mennu be arijanna daa yele la. Bari niŋ i naata i jusukuŋolu kono juubee, hani Firawuna, itelu le jawaata Firawuna ti. Duniyaa jaŋ, a bee ɲiŋ silaamoolu le mu ti. Wo moolu niŋ wo doolu faata, wolu le be taa tara la i faŋ bulu siniŋ ko i mu kaafiroolu ti. Wo moo doolu niŋ wolu faata, Ala ko wo moo doolu be wo moolu kono, wolu te alikiyaamoo loo ke la. Wolu faata ɲaameŋ doroŋ, i be taa jahannama wo ɲaa le ma. As-sabiquna al-awwalun. Ala ko moo doolu be moolu kono, siniŋ niŋ wolu faata, Wolu faata de i be taa arijanna le. Wo te alikiyaama loo ke la. Bari a be moolu fanaŋ kono, moo doolu niŋ wolu faata, wolu te alikiyaama loo ke la, wolu faata ɲaameŋ i be taa jahannama wo ɲaa le. السابقون الأولون. Muŋ ne be wo sii la moo ma? I la kebaaroo duniyaa jaŋ. Parce que hadamadiŋ, biriŋ Ala ye i daa ka i bula ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, Ala ye hakkiloo le ke hadamadiŋo la. Ala ye hakkiloo meŋ ke hadamadiŋo la, wo hakkili kiliŋ ɲiŋ, wo le be i duŋ na jahannama, wo hakkili kiliŋ ɲiŋ, wo le be i duŋ na arijanna. Parce que Ala biriŋ a ye hakkiloo ke hadamadiŋo la, a ye hadamadiŋo daa hakkiloo ke la, a ye i niŋ beeyaŋo la hakkiloo fata. Beeyaŋo la hakkiloo be i la, bari hadamadiŋo la hakkiloo le timmata ka tambi beeyaŋo la. I la wo hakkiloo la timmoo, i ka kuu kuruŋo loŋ, i ka kuu kendoo loŋ, i naata i tawu, i ka i bee duŋ ɲoo kono. Ala ko siniŋ wo hakkiloo le be i dundi la jahannama, wo le be i dundi la arijanna. Biriŋ tuma la meŋ na Ala ko Qur'aanoo kono, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ala ko: وهديناه النجدين. وهديناه النجدين. Ala ko biriŋ tuma la meŋ na ŋa hakkiloo ke hadamadiŋo la, nte Ala naata sila fula le yita a la. Arijanna siloo fele, niŋ i ka ɲiŋ ke ɲiŋ ne be i dundi la arijanna. Jahannama la siloo fele, niŋ i ka ɲiŋ ke ɲiŋ ne be i dundi la arijanna. Ala ka i niŋ i la hakkiloo bula ɲoo la, Ala ka a daa bee la kuwo to, Ala be a la Alayaa la, Ala ka kuwo bee tu i faŋ bulu sila. I faŋ le be i faŋ dundi la arijanna, i faŋ le be i faŋ dundi la jahannama. Ala te moo dundi la arijanna, ka a tara i la baaroo maŋ a yitandi ko i be duŋ na arijanna. Ala te moo dundi la jahannama, ka a tara i la baaroo maŋ a yitandi ko i be duŋ na jahannama. Aduŋ jahannama diŋ feŋ feŋ be duŋ na jahannama, i bee be i faŋ seedeyaa la Ala ɲaakoto siniŋ. Tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa Ala, nte jarita le ŋa taa jahannama. I la baaroo le be wo ke la. Ka i tu duniyaa jaŋ silaameyaa toxo be i la. I be sali la, i be suŋ na, i be hijji la, i be jakkoolu bo la. Ala ka feŋ feŋ diŋ fo silaameyaa la, i be a ke kaŋ. Ite wo moo kiliŋ, Ala ka i bali meŋ na silaameyaa kono, ko silaamoo, ate Ala yaa silaamoo te baaroo meŋ ke la. Niŋ ite taata duniyaa jaŋ ka silaameyaa toxo tu i la, i taata baluuriŋ wolu le kaŋ, silaameyaa toxo be i la. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam meŋ ŋa silaameyaa fo i ye, wo maŋ naa baluu wo ɲaama, ite baluuta wo ɲaama, ite ko i niŋ wo kiilaa ka taa ɲoo tara Ala arijannoo kono. Ala ka jeenoo haraamu Qur'aanoo kono, a be jee. Ala ka suuɲaaroo haraamu Qur'aanoo kono, a be jee. Ala ka faniyaa fo haraamu Qur'aanoo kono, a be jee. Haasidiyaa wo ɲaama, ɲoo tooɲiŋ wo ɲaama, ka dansaguŋ ɲoo kaŋ wo ɲaama, ka tilimbaliyaa ke i la futuu musoolu teema wo ɲaama, futuu musoo ka tilimbaliyaa ke futuu kee la wo ɲaama. Ala ka ɲiŋ bee haraamuyaa ntelu kaŋ ne, a kiliŋ kiliŋ, niŋ wo kiliŋ kiliŋ niŋ a deeta i la baaroo kono, niŋ i faata a kaŋ, i maŋ tuubi, i be taa jahannamoo kono. Hani niŋ duniyaa jaŋ moolu bee ka i muta ko ite mu annabiyomoo le ti, i be taa Ala la jahannamoo kono. Parce que Ala ka meŋ kii ite kaŋ, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, Ala ka duniyaa daa ke meŋ na kuwo kaŋ, Ala ka meŋ haraamu wo kaŋ, niŋ a ka a ke a be a dundi la jahannama. Wo Ala la kumoo moyi, a Ala si nte le ma, Ala ka meŋ fo a wo le ke, Ala ka a fatandi meŋ ma, a wo tu jee. Wo Ala si nte le ma, ntelu kana baluu wo kooma, ntelu ka wo ke n na niidiyaa la, a diyaata n ye ɲaameŋ, n ko n niŋ wo taa ɲoo tara Ala la arijannoo kono. Ala ko ate te wo ke la. Wo Ala kiliŋ ko ntelu ye Qur'aanoo kono ko misilimoolu, hadamadiŋolu, ali kana faa ka bo duniyaa jaŋ, ka futa nte Ala ma, a ka a tara ali maŋ ke misilimoolu ti. Ɲiŋ Alqur'aani aayoo ɲiŋ, Ala kumata jaŋ de. Ala ko hadamadiŋolu, ali kana faa ka bo duniyaa jaŋ, ka futa nte Ala ma, a ka a tara ali maŋ ke misilimoo ti. N baadiŋ silaamoolu, n baadiŋ lamoyirilaalu, jomaalu lelu mu misilimoo ti Ala yaa siniŋ? Fo ɲiŋ ŋa fahaamu de. Niŋ i maŋ fahaamu, i be misilimeyaa ke la, i be saa la duniyaa jaŋ, i be taa duŋ na jahannama. Ala yaa silaamoolu, wolu lelu mu moolu ti, mennu ka i faŋ dii Ala la. Ka i faŋ dii Ala la ɲaadii? I ka a loŋ ko Ala le ka ite daa, i faŋ maŋ i faŋ daa, wo Ala le ka i bula jaŋ, wo Ala ka a la neemoolu ke i ye, wo Ala le be i balundi kaŋ, wo Ala ka i yaamari meŋ na, i loota wolu kaŋ, i ka wolu ke, a ka i fatandi meŋ ma, i ka wolu tu jee. Ɲiŋ ne mu moo ti meŋ ŋa a faŋ dii Ala la. Ala ko wolu lelu mu ate yaa arijanna diŋolu ti siniŋ. Silaŋ, niŋ ntelu naata baluu duniyaa jaŋ, n ko n mu silaamoo le ti, silaameyaa toxo be ntelu la, Ala ka n fatandi mennu ma, n be wolu ke kaŋ, Ala ka n yaamari mennu ma, n be wolu ke kaŋ, Ntelu ko ŋa n faŋ dii Ala la le, n baadiŋ misilimoo, n baadiŋ lamoyirilaa. Wallahi, i maŋ i faŋ dii Ala la. Ala ko ŋa jeenoo tu jee, i be jeenoo ke kaŋ, i ka i faŋ dii Ala la le. Ala ko ŋa suuɲaaroo tu jee, i be suuɲaaroo ke kaŋ, i ka i faŋ dii Ala la le. Ala ko ali ŋa ɲoo haasidiyaa tu jee, i be wo ke kaŋ, i ka i faŋ dii Ala la le. Ala ko ali kana ɲoo dabari, ali be wo ke kaŋ, i ko i ka i faŋ dii Ala la le. Ala ko ali kana ɲoo tooɲi, ali be wo ke kaŋ, i ko i ka i faŋ dii Ala la le. Ala ko kewolu, ali tiliŋ ali la musoolu teema, ŋa hakkoo meŋ laa ali teema, ali a ke ali la musoolu yeŋ, ali la semboo daŋ la, nte Ala ka ali semboo daŋ loŋ ne. Ala ko ali kana tilimbaliyaa ke ali la musoolu la. Musoolu, ali ali keelu buɲa, ali ali keelu horoma, ali ali keelu la hakkoo dii i la, ŋa meŋ laa ali kaŋ, ka ali ka a ke ali keelu ye. Moo wo moo niŋ ŋa ɲiŋ tu jee, i la niidiyaa le kaŋ. Hani a ye a tara i salita, i sunta, i hijita, i ye jakkoo bo, i ye misilimiyaa kuwo bee ke, siniŋ i be faŋ tara la Ala ye, a ke mu kaafiroo le ti. Parce que Ala ko, kaafiroolu, wolu le be duŋ na la jahannamoo kono. Kaafiroolu le be duŋ na la jahannamoo kono. Bari muŋ ne naata ke musikila ti misilime kundaa bii, a naata ke balafaxoo ti misilime kundaa bii, ntelu mennu n faŋ kumandi, n ko n mu misilimoolu le ti, misilimiyaa toxoo be n na, n be sali la luŋ wo luŋ, n be suŋ na luŋ wo luŋ, n be hijjoolu ke la, n be Ala batu kuwolu bee ke la. Bari wo misilime, wo moo kiliŋolu, Ala ka ko feŋ feŋ dii n na Qur'aanoo kono, niŋ a te Ala maŋ lafi a la, ntelu wo moo kiliŋ le fanaŋ be naa wo bee ke kaŋ, a bee kiliŋ kiliŋ be baluuriŋ n na koridaalu kono, n na saateelu kono, n na bankoolu kaŋ, a be baluuriŋ jee. Luŋ wo luŋ ne fanaŋ a ka kafu, a buka tara. Ala le ka n yaamari Qur'aanoo kono ko n kana takki jeenoo la sako n si a ke. Ala maŋ a fo moo ye Qur'aanoo kono i kana jeeni ke. Ala ko n kana sutiyaa a la le faŋ sako n si a ke. Ntelu maŋ silaŋ Ala la, n maŋ malu Ala la, n sutiyaata jeenoo la, fo n ka a ke, Ala ɲaa be a la. Silaameyaa toxoo be n na, n be sali la, n be suŋ na. Wo Ala le ko ntelu ye n kana faniyaa fo. Wo Ala le ko ntelu ye n kana ɲoo dabari. Wo Ala le ko ntelu ye n kana ɲoo haasidiyaa. Wo Ala le ko ntelu ye n kana ɲoo tooɲi. Ntelu silaame kiliŋolu, n be sali la, n be suŋ na, n be a bee ke kaŋ, a bee be baluuriŋ kono. Aduŋ ɲiŋ bee ka kafu le, Ala la luŋ wo luŋ a buka talaa. Ntelu la silaame kundaa bii, londimaa yitandi, karammaa yitandi, meŋ ŋa ɲiŋ bondi ntelu kono. N be karaŋ kaŋ Ala la luŋ wo luŋ, n be Ala la Alqur'aanoo bee tanka kaŋ kuŋo la luŋ wo luŋ, n be Kiilaa la hadiisoolu bee tanka kaŋ kuŋo la luŋ wo luŋ, n be a fo kaŋ ne duŋ fanaŋ hadamadiŋolu yeŋ jamaalu kono, n be a mee kaŋ tuloo la luŋ wo luŋ, bari wo bee ɲaa wo ɲandiŋ, ɲiŋ baaroolu maŋ naa bo noo ntelu silaame kundaa. Ala duŋ mansa le mu, tuma la meŋ na a ka n bee daa ka n bula ɲiŋ duniyaa kono jaŋ, janniŋ ntelu be naa la ɲiŋ duniyaa kono jaŋ, mantoolu le tambita janniŋ ntelu be naa la. Wo mantoolu Ala ka yaamaroo le ke i la, wo mantoolu ka Ala la yaamaroo tu jee, Ala ka yakankatoo le jigi wolu kaŋ duniyaa jaŋ. A bee be Qur'aanoo kono, a bee be fo kaŋ ko Ala la daafeŋ doolu lelu fanaŋ tambita ɲiŋ bankoo kaŋ, mennu mu hadamadiŋolu ti, komi ntelu mu hadamadiŋolu ti ɲaameŋ. Ala ka i yaamari meŋ na ke i ka a ke, a ka i fatandi meŋ ma ke i ka a tu jee. I maŋ naa Ala la yaamaroo ke, Ala ka i fatandi meŋ ma i loota wolu le kaŋ, Ala ka a la yankankatoo jigindi i kaŋ ɲiŋ duniyaa kono jaŋ. Wo le be fo kaŋ ntelu ye n na Qur'aanoo kono. A bee be safeeriŋ jee, wo Qur'aani kiliŋ hani sini a be n bulu, fo janniŋ duniyaa wuli. Ntelu ka wo bee loŋ, wo bee koolaa, ntelu lelu naata loo, n be baluu kaŋ wo baluu ɲaa siifaa la, n be sali kaŋ, n be suŋ kaŋ. Ala ka feŋ feŋ ne haraamu silaamoo ma, silaamoolu be a bee ke kaŋ. Ka silaameyaa toxoo tu n na, ka kumoo taa ka a laa Kiilaa la sallallahu alayhi wa sallam, ko Kiilaa ko, i ka kuwo kundiŋ ke ɲiŋ duniyaa kono jaŋ. Niŋ i ko i mu silaamoo le ti, i ka kalimatu sahaada fo i daa la. I ka sali. Ite te kaafiri ti. I mu silaamoo le ti. Niŋ i ka jeenoo ke, niŋ i ka suuɲaaroo ke, niŋ i ka faniyaa fo, niŋ i ka moolu haasidiyaa, niŋ i ka moolu tooɲi, ite ka junubu kuwo le ke. Wo be i niŋ Ala teema. Niŋ i futata Ala yaa, niŋ a diyaata Ala ye a be yamfa le ma, niŋ a maŋ diyaa Ala ye a be i jani la. Bari ko Kiilaa ko i mu silaamoo le ti. Moo kana a fo i ye ko i mu kaafiroo le ti. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. N baadiŋ misilimoolu, n baadiŋ lamoyirilaalu, Kiilaa mu Ala la joŋo le ti, komeŋ ntelu mu Ala la joŋo ti ɲaameŋ. Ala le ka a kii n kaŋ. Wo Ala kiliŋ ne ka a fisiyaa ntelu ti. Bari m bee hadamadiŋ. Wo kiilaa wo Ala la kumoo moyi le. Aduŋ wo kiilaa ka kumoo meŋ fo ntelu ye, a Ala la kumoo le fo ntelu ye. Wo kiilaa duŋ ŋa a bee seneyandi ntelu ye ne. Hani bii ntelu la niidiyaa kuwo kaŋ, ŋa kuwo ɲiŋ taa ŋa a faliŋ, ŋa a ke n na niidiyaa ti, ŋa a fasari fasari ɲaa la a diyaata ntelu ye ɲaameŋ, ka ɲoo suusuu ka taa kuu jawu ke kaŋ, ka silaamiyaa toxoo tu i la, ka i dankiniyandi fanaŋ ko i be duŋ na arijanna le, ka a tara i be baluu kaŋ duniyaa jaŋ, wo alihaala ɲaama. Kiilaa ka a bee seneyandi. Niŋ kiilaa ko ntelu ye ko, kuwo mu junubu kuwo le ti, wo be i niŋ Ala teema. Fo wo kiilaa be baluuriŋ waatoo meŋ, wo salita le baŋ a be jeenoo la baŋ? Wo salita le baŋ a be haasidiyaa la baŋ? Wo salita le baŋ a be haasidiyaa la baŋ? Wo salita le baŋ a be moolu tooɲiŋ na baŋ? Kiilaa maŋ wo ke. Niŋ wo kiilaa maŋ wo ke silaŋ, wo salita le, a sunta, a hijita, Ala ka a bula meŋ na a ka a bee ke, Ala ka a fatandi meŋ ma a ka a bee tu jee, a la dimbaayaa le ka a bee tu jee, a la saahibe kendoo le ka a bee tu jee, Ala ka i yaamari meŋ na i baluu tooɲaa le ma. Ntelu be naa baluu la wo kiilaa kooma ɲaadii? M be ɲiŋ bee ke kaŋ, n ko kiilaa le ko, ko junuboo le mu wo ti. Wo te i kaafiriyandi noo la, ka i bo silaamiyaa kono. Ka i to ko i daa la n sonta Ala ma le. I ka i daa la i sonta Ala ma. Bari Ala ka meŋ fo ite maŋ naa wo ke, ite la a fo i daa la doroŋ n sonta Ala ma, ko kiilaa ko i mu silaamoo le ti. Alikiyaamoo siniŋ Ala be i konta la silaamoolu le kono. M baadiŋ misilimoolu, Ala la hakiloo ke a la joŋo la. Hani niŋ i karanta, i maŋ karaŋ, niŋ i ka ɲiŋ kumoo lamoyi, i faŋo sigita i ka i miira, i be a loŋ na biriŋ noŋ ko i ka i nene jee. I ka i nene kumakaŋo la, silaamiyaa dorogoo i ka a taa i ka a muru i kaŋ, a ka a tari i maŋ tari silaamiyaariŋ. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ, i baluuta wo baluuɲaa siifaa la. Wallahi, billahi, tallahi, Ala ye a siniŋ i te i faŋ tara la silaamoolu kono. Niŋ kiilaa kumata, i be kiilaa la kumoo le moyi la. I ka a fahamu, i ka a loŋ meŋ kumata ko Ala la kiilaa le mu. A kumoo meŋ fo, kumoo ɲiŋ be muŋ ne firiŋ kaŋ ntelu ye, i ka wo loŋ. Muŋ ne ye a ke kiilaa ka ɲiŋ kumoo fo? Muŋ kuu le keta niŋ kiilaa ka ɲiŋ kumoo fo? I ka wo bee fahamu. Ite be naa la a loŋ na le, i be digaamu la Ala la joŋo le ɲaameŋ. Bari niŋ i ka a fo Ala la joŋo le, ko kiilaa ko, niŋ i ka sali, i ka kuwo kundiŋ ke silaŋ, wo mu junubu kuwo le ti, wo be i niŋ Ala teema. Bari moo maŋ ɲaŋ ka a fo i ye kaafiroo, i mu silaamoo le ti. A ye a tara Qur'aanoo duŋ kono, Ala ko sallaa doolu le ye ko i mu kaafiroo ti, wolu ka i siyo bee ke sali la ɲiŋ duniyaa kono jaŋ. Ala ko wolu ye Qur'aanoo kono i mu kaafiroo ti. Kiilaa ka naa a fo ite ye ko niŋ i be sali kaŋ, niŋ i ye junubu kuwo ke, i maŋ ke kaafiri ti. Ala duŋ niŋ kiilaa la kumoo te ɲoo soosoo la. Silaŋ, ntelu misilimoolu, m be ɲiŋ kumakaŋ fuloolu, m be i laa la balansi joŋ kaŋ? Ala le ko Qur'aanoo kono ko sallaa le de, sallaa, ko kaafiroolu le mu i ti. Sallaa doolu, a maŋ ke sallaa bee ti de. Sallaa doolu, Ala ko Qur'aanoo kono kaafiroolu le mu wolu ti. Silaŋ, niŋ ntelu ko kiilaa ko, ko niŋ i ka sali doroŋ ko i mu silaamoo le ti. Ala duŋ ko sallaa doolu mu kaafiroolu le ti. Ala wo sallaalu mennu fo, niŋ ite be sali kaŋ duniyaa jaŋ, i niŋ wolu la baaroo keta kiliŋ ti, ite be taa i faŋ tara la Ala yaa ɲaadii ko i mu silaamoo ti? Fo duŋ Ala be a faŋ soosoo la le baŋ? Ala te a faŋ soosoo la, kiilaa duŋ te kuma fo la Ala maŋ a yaamari meŋ na. Ala wo fo le a ka a seneyandi ntelu ye: لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Kiilaa te diyaamu la a la niyo diyaa la, fo niŋ a te Allahu taala ka a la wahayoo jikindi a kaŋ. Wo kiilaa le ka ɲiŋ kumakaŋo fo ko silaamoolu mennu ko i laata Ala la, mennu ko i laata Ala la, ko Ala be jee le, wo le ka i daa, wo Ala kiliŋ ne be i faa la fanaŋ, wo Ala kiliŋ ne be ite wulindi la, ka taa i londi alikiyaamoo siniŋ. I maŋ i taa ɲiŋ duniyaa kono ɲaa wo ɲaa, i be faa la le de. I te tu la jaŋ. Aduŋ i be taa baluu doo le fanaŋ ke la meŋ niŋ duniyaa baluwo te kiliŋ ti. Ala ka ɲiŋ bee fo ntelu ye Qur'aanoo kono. Ala le ko ntelu ye Qur'aanoo kono, ŋa ali daa ka bo ɲiŋ bankoo le la. M be ali faa la ka ali bula ɲiŋ bankoo kono. Wo koolaa m be naa ali bondi la ɲiŋ bankoo kono kotenke, ka taa ali londi, ka taa kiitoo ke ali teema. Tuma la meŋ na ali be baluuriŋ, ali ka baaroolu mennu ke, Ala ko m be taa la le konti boo la ali la siniŋ. منها خلقناكم وفيها نعيدكم Wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Niŋ Ala ka nte daa ɲiŋ bankoo la, a ko a be n bula la ɲiŋ bankoo kono, niŋ a ka n faŋ, a be naa n bondi la ɲiŋ bankoo kono ka taa n bee konti bo n na keebaaroolu le la. Wo keebaaroo le be i dundi la arijanna, wo keebaaroo le be i dundi la jahannama. Niŋ n ko kiilaa ko niŋ i ka sali, niŋ i buka sali, i mu kaafiroo le ti, niŋ i ka sali, ite mu silaamoo le ti. Kiilaa meŋ ŋa a fo ntelu ye ko niŋ i ka sali, i mu silaamoo le ti, niŋ i buka sali, i mu kaafiroo le ti. Wo kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a salita, ate le ye silaamiyaa fo ntelu ye, ate le ye saloo fo ntelu ye ko Ala ko ŋa a ke. Wo kiilaa salita le. Wo kiilaa kiliŋ, ate le ko ntelu ye ko Ala ko n kana ɲiŋ kuu kuruŋ bee ke. Wo kiilaa maŋ wo ke. Ite be naa sali la ɲaadii duniyaa jaŋ, i kana wo kuu kuruŋ bee ke? Wo kiilaa ka a fo ite ye ko i mu silaamoo le ti, ko Ala ko i mu silaamoo le ti. Toxoo dammaa la, a tara baaroo hani kiliŋ te jee. Wo te ke noo la. Niŋ a ye a tara hakkiloo le be i la meŋ ka fahamuroo ke, wo te ke noo la. Kiilaa la kumoo, fo ka a kotoo le loŋ, janniŋ i be i daa yele la Ala la joŋolu ye, i ka kuma, i maŋ a loŋ i be meŋ fo kaŋ. Kiilaa ka ɲiŋ kumakaŋo fo ka a laa muŋ ne kaŋ? Parce que hadiisoo, fo ŋa n hakkiloo tu hadiisa kuwolu to. N baadiŋ misilimoolu, fo ŋa n hakkiloo tu hadiisa kuwolu to. Kumakaŋo meŋ bee be fo kaŋ, ko kiilaa le ko teŋ, kiilaa le ko teŋ, kiilaa maŋ ɲiŋ bee fo. Hadiisoo doolu be jee, wolu laata kiilaa la le, ko kiilaa le ka a fo, a tara a maŋ a fo. Biriŋ kiilaa be baluuriŋ, kiilaa ka wo fahamu. Mennu ko i mu silaamoolu ti, i kono la, i ka kumoolu fo kiilaa baluuriŋ, a tara kiilaa maŋ meŋ fo, fo kiilaa loota a la jaamaŋ kono luŋ doo a ko i ye ko, moo wo moo ndiŋ ka i tawo i ka faniyaa la nte kiilaa la, i si i labeŋ, jahannamoo kono sigiraŋ be jee. Kiilaa baluuriŋ ne a ka ɲiŋ fo. Niŋ kiilaa le fagata, ko silaamoolu le tu baluuriŋ. Biriŋ kiilaa ɲaa la, moolu, silaame doolu be silaamoolu kono, wolu be faniyaa la kaŋ kiilaa la. Kiilaa fagata, wo silaamoolu doolu tu. Biriŋ a baluuriŋ a faniyaa la a la. Niŋ kiilaa fagata, wo koolaa, wolu te faniyaa la noo la kiilaa la baŋ? Kiilaa la fagoo niŋ saayiŋ teema, wo meeta de. Silaamiyaa tarta baluuriŋ biriŋ wo waatoo fo ka naa i bula bii la. Silaamiyaa tarta marariŋ moxolu lelu bulu, mennu keta silaamoolu la ɲaatonkoolu ti, mennu marata silaamiyaa ma, niŋ wolu ka meŋ fo wo luŋ silaamiyaa la kuwo to, wo le be ke la. Wo moxo doolu tarta wo luŋ, silaamiyaa dunta i buloo kono, itelu le keta silaamoolu la ɲaatonkoo ti. A ka a tari silaamiyaa maŋ tara diyaariŋ i ye, Ala ka mennu fo yaamari kuwolu to, a ka mennu fo fatandi kuwolu to, a ka a tari wo maŋ tara diyaariŋ wo doolu ye. Wolu naata baluu wo silaamiyaa ɲaatonkayaa la, ka i la niidiyaalu dundi silaamiyaa kono. Ala ka mennu haraamu n ma, Ala ko n kana mennu ke, i naata wolu bee dundi silaamiyaa kono, ka kumakaŋolu safee jee, ko i si wolu ke noo le, ka i tu silaamiyaa la, ko i be junuboo le ke kaŋ. A ka tari Ala maŋ a fo, kiilaa maŋ a fo. Ala le ka jeenoo haraamuyaa ntelu ma. Ala ko jeenilaalu, Ala ka meŋ fo Qur'aanoo kono jeenilaalu la kuwo to, a bee be kitaaboo kono. Niŋ jeenoo keta, Ala ka moolu muta jeenoo la, Ala ka sariyaŋolu mennu fo ka i laa i kaŋ, niŋ Ala ka moolu muta suuɲaaroo la, Ala ka sariyaŋolu mennu fo ka i laa i kaŋ, ɲinnu bee be Qur'aanoo kono. Bari hani kiliŋ te baaroo ke kaŋ bii, bari a tara luŋ wo luŋ m be a bee karaŋ kaŋ. Wo Ala le ko ntelu ye ko, niŋ ali ka jeenilaalu muta, kewo niŋ musoo, mennu maŋ futuu, Ala ko ali ka i bee busa, busa daaɲaa 100. Ɲiŋ be Qur'aanoo le kono. Silaamoolu, mennu ko i mu silaamoolu ti, wo le mu i la sariyaŋo ti. Ala ko moo meŋ futuuta, niŋ wolu ka jeenoo ke, ali ka i muta, Ala ko ali ka wolu faga, ali ka i kuru labuŋ fo ali ka i faga. Ɲinnu be n na Qur'aanoo le kono. Kiilaa baluuriŋ, ɲinnu keta. Kiilaa be baluuriŋ, ɲiŋ aayoolu be baaroo ke kaŋ. Niŋ wo kiilaa fagata, muŋ ne ka silaamoolu bula bii, ŋa wo baaroolu, ŋa wo sariyaŋolu tu jee? Kiilaa duŋ be baluuriŋ, sariya ɲinnu be taama kaŋ ne. Niŋ kiilaa faariŋ, kiilaa saahiboo doolu baluuriŋ, ɲiŋ sariyaŋo be taama kaŋ ne. Niŋ bii wo sariyaŋolu bulata, ko Qur'aanoo le tu ntelu bulu m be wo karaŋ kaŋ, Ala la luŋ wo luŋ, niŋ i futata wo aayoolu ma, i be i karaŋ kaŋ. Ala duŋ maŋ Qur'aanoo dii n na, ko ŋa a karaŋ karaŋ wo ɲaama, ka a tari baaroo te ke kaŋ a la. Ala ko, moo wo moo ndiŋ, niŋ i ko i laata Ala le la, i laata a la kiilaa la, Alqur'aanoo la aaya wo aaya, niŋ i maŋ baaroo ke a la, Ala ko alqiyaama siniŋ a be i ɲininkaa la. Muŋ ne ka a ke ali maŋ baaroo ke ɲiŋ na? Niŋ Ala ka nte ɲininkaa siniŋ, alqiyaamoo siniŋ ɲiŋ aayoo la, muŋ ne ka a ke ntelu maŋ baaroo ke ɲiŋ aayoo la, m be muŋ ne fo la Ala ye? Ala ko a te duŋ na Alqur'aana aaya kiliŋ. Moo wo moo ndiŋ i maŋ baaroo ke a la, i ka a faniyandi, Ala ko Qur'aanoo kono, ko moxolu lelu mu kaafiroo ti. Wa man lam yahkum bima anzala Allahu fa ulaika humul kafirun. Ala ko ate la jikindiri kitaaboo, moo wo moo ndiŋ maŋ kiitoo ke wo la, Ala ko wolu le mu kaafiroolu ti. Ɲiŋ mu Qur'aana aayoo le ti. Niŋ Ala ko wolu le mu kaafiroolu ti, saayiŋ ite be sali la, i be suŋ na. Ala ka i fatandi meŋ ne ma, ite maŋ naa wo le ke. I wolu tu jee. Ka wo tu Ala la Qur'aanoo kono, ko Kiilaa ko i mu silaamoolu ti. Ka kalimatu shahada fee daa la, i mu silaamoolu ti. A ye a tara moo la kalimatu shahada fee daa la, ka saa Ala la Alkaaba kono, ka saa Madina, Kiilaa la jaamaŋ kono. I saata doroŋ, Ala ka i samba jahannama. Ite be naa sali la ɲaadii ɲiŋ, n be ɲiŋ duniyaa waati meŋ to bii? Meŋ diyaata ite, i ye wo bee ke. Ala wo moolu dundi jahannama. Ɲinnu, i niŋ i la kaafiriyaa ɲaa wo ɲaandi, i niŋ i la Ala soosoo ɲaa wo ɲaandi, Kiilaa baluuriŋ, wo la baaroo ke Kiilaa ɲaa la Ala ye. Hani niŋ a tara a maŋ tara diyaariŋ i jusukuŋo ye, Ala wo je. Ite maŋ Kiilaa je, i maŋ Kiilaa diŋ je, i maŋ a la saahibe kendoo doolu je, i maŋ a la taabi'iinoolu je. Ite ka naa baluu ɲiŋ duniyaa kono bii teŋ, ka i la niidiyaa kuwolu bee ke. Ka ite ko doroŋ ko i laata Ala la le, ko Ala be ite dundi la arijannoo kono, ka i mu silaamoo ti, ko Kiilaa ko i mu silaamoo ti. Fo Kiilaa la kumakaŋo fahaamu. Kiilaa ka ɲiŋ kumakaŋo fo, a la daliiloo le kaŋ. Niŋ Kiilaa kumata, a ka kuma Ala la kumakaŋo le la. Ala te kuma fo la ntelu ye, ka kumoo ɲiŋ taa ka a nukuŋ ntelu ma, n te kuma meŋ fahaamu la. Ala la mansayaa tambita wo la le. Ala ka feŋ wo feŋ fo, Kiilaa ka a sindi le. Ɲiŋ be fo la luŋ meŋ na, i be wo luŋo le fahaamu la foloo, ɲiŋ fota waati jumaa le, aniŋ muŋ ne ye a ke Kiilaa ka ɲiŋ fo. Ite be a loŋ na nuŋ ne ko, jaari, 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 saloo te moo dundi la arijanna. Suŋ te moo dundi la arijanna. Hijji te moo dundi la arijanna. Jakka te. Fo tuma la meŋ na, i diita i la meŋ na, Ala ka saloo dii, a ka suŋ dii, a ka jakkoo dii, a ka hijjoo dii. Ala ka ɲiŋ bee dii ntelu la kuŋo meŋ na, Ala ka a bee fo n ye. Ko niŋ ŋa a ke, a be meŋ ke la, Ala ka wo bee fo, Kiilaa ka a sindi Qur'aanoo kono de. Saloo meŋ be a ke kaŋ, Ala le ka a dii n na, moo maŋ a dii moo la de. Ala le ko Kiilaa ye ko a ka a dii n na ko ŋa sali. Wo Ala ka wo saloo keɲaa fo le, niŋ i salita, saloo be muŋ ne ke la? Ntelu mennu be sali kaŋ, a be n ke la ɲaadii? Fo Ala ko Kiilaa ye ne baŋ, saloo dii n na joŋolu la, ko niŋ i salita n be i dundi la arijanna baŋ? Ala maŋ wo fo, Kiilaa maŋ a fo saloo be dii la luŋ meŋ. Ala meŋ ŋa n bula sali la de, wo maŋ a fo. Wo Ala ka meŋ fo wo Qur'aanoo kono, a ko, Kiilaa, taa saloo dii n na joŋolu la, muuminoolu, mennu ko i laata nte Ala la, ko i ka sali, niŋ i salita nte Ala ko, n be i bo la kuu jawu ke la, i be kuu kendoo le baara la. Saloo le mu feŋ ti meŋ be hadamadiŋ deemaa la, ka i bondi Ala soosoo kuwolu la, ka i bula Ala batu, Ala ka mennu ke, wo ke. Ala ko Kiilaa, niŋ i ka sali doroŋ, nte Ala la mansayaa, n be i deemaa la, saloo be ke la feŋ ti meŋ be i bo la kuu jawu ke la, i be kuu kendoo le ke la nte Ala ye. Saloo le mu feŋ ti meŋ ɲanta ka wo ke Ala la joŋo la, janniŋ i be futa la Ala ma. Ala ka meŋ fo, saloo be meŋ nafaa la ntelu ye. Niŋ Ala wo le fo saloo la kuwo to, niŋ ite be wo saloo la, ite maŋ naa wo kuwo le ke, ka ite ka sali le doroŋ, i ka i jigoo laa Ala la arijannoo kaŋ. Ko Kiilaa ko niŋ i ka sali, i mu silaamoo le ti. Ala duŋ ko saloo be i bo la kuu jawoolu la. Kuu jawu kelaa te silaamee ti Ala yaa. Ite be kuu jawoo ke kaŋ, i be sali kaŋ. Ko Kiilaa ko i mu silaamoo ti, moo kana a fo i ye kaafiri. Est-ce que ite ka ɲiŋ kumakaŋ fahaamu? I maŋ a fahaamu. Niŋ i be sali la, saloo ka i jigoo dadaa. Saloo ka i ke moo kendoo ti. Saloo ka i dadaa ka i bo haasidiyaa la. Saloo ka i dadaa ka i bo moo tooɲiŋ na. Saloo ka i dadaa ka i bo moo haasidiyaa la, ka i bo moo dansaguŋ na Ala la joŋolu kaŋ. Saloo ka i bondi ka i bo Ala la joŋolu tooɲiŋ na. Saloo ka i dadaa ka i ke Ala sagoo ti, ka i ke Ala la joŋo ti, meŋ be hinna Ala la joŋolu la, meŋ te dansaguŋ na Ala la joŋolu la. Saloo be i ne ke la Ala la joŋo la. Ala ko saloo be i ne ke la n na joŋo la niŋ i ka sali. Silaŋ, niŋ ntelu ka n na baluuɲaa le koroosi bii, n be sali kaŋ Ala luŋolu, n be suŋ kaŋ, n be hijji kaŋ. Ntelu joŋolu bii mennu ko n daalu mu silaamoolu ti, n bee be baluuriŋ daameŋ, n bee be ɲoo faamuriŋ. N bee be koridaalu le kono, n be saateelu le kono, n be bankoolu le kaŋ. Ntelu dammaalu mennu be siikiriŋ ko n mu silaamoolu ti, silaŋ, ntelu be muŋ ne le ke kaŋ ɲoo la? Fo n be ɲoo tooɲiŋ kaŋ ne baŋ? Fo n te ɲoo tooɲiŋ kaŋ baŋ? N bee be wo londiŋ ɲoo teema. Ala ka mennu fo ko ŋa i tu jee, niŋ i ka a ke, i maŋ ke silaamee ti. Fo ntelu ka wolu tu jee le baŋ, ka a tara i maŋ sali kaŋ? Ala ko saloo be moo la kuwolu mennu la: jeenoo, haasidiyaa, faniyaa fo, suuɲaaroo, ɲoo dabaroo, ɲoo tooɲiŋ, kee taa musu buɲaa la, kee taa musu la hakke taamandi la, kee te tiriŋ na musolu teema, musu taa kee buɲaa la, musu taa kee la hakke taama la, musu taa kee la hakkoolu dii kaŋ a la. Ka wo tu ntelu kono, n be wo ke kaŋ, ŋa tara sali la, ŋa tara suŋ na, ŋa tara hijji la. N ko kiilaa meŋ ŋa wo fo ntelu ye, a ka ɲiŋ bee ke. Ala ka a yaamari meŋ na, a ka wo ke, Ala ka a fatandi meŋ ma, a ka wo tu jee. N ko siniŋ niŋ n faata n be jikiriŋ, n niŋ wo kiilaa bee be taa duŋ na arijanna. Parce que n ko ashhadu an la ilaha illallah. Hani i ka i daa la ashhadu an la ilaha illallah siiɲaa 100 million, Ala ka meŋ fo duniyaa jaŋ niŋ i maŋ a ke, moo te i saawa la jahannama. Billahi, wallahi, tallahi. Ka a fo i daa la doroŋ Ala be jee. Wa Ala ka i yaamari meŋ na, ite maŋ naa wo le ke. I be i faŋ tara la jahannama. Parce que Ala meŋ ŋa i daa, wo Ala la jahannama daa, wo la arijanna daa. Wa Ala ko, moolu mennu be taa jahannama, wolu le mu moolu ti, mennu maŋ soŋ Ala yaamaroo batu la. Ɲinnu le be taa jahannama de. Moolu le be taa arijanna, mennu ka Ala yaamaroo batu. Niŋ i ka i negeŋ duniyaa jaŋ, ka i bula sali fuwo la. Saloo maŋ fuu de. Bari hadamadiŋo si sali fuwo ke. Wo mu muŋ ne ti? Ite be sali la, a be i be sali kaŋ ne, a ka a tara i be sali fuwo le la. Parce que moo wo moo niŋ i be sali la, saloo maŋ i daa jigoo ɲiiɲaa, saloo maŋ i kuluu ka i bula Ala la siloo kaŋ, ite be sali fuwo le la. Hani niŋ duniyaa jaŋ i ka i ke waliyoo le ti, i be sali fuwo le la. Luŋ meŋ na ite be a loŋ na ko i be sali fuwo la niŋ i faata. Moo wo moo niŋ be sali la, saloo maŋ i daa jigoo dadaa, i be sali fuwo le la. Moo wo moo niŋ be suŋ kaŋ, suŋo maŋ i daa jigoo dadaa, i be suŋ fuwo le la. Parce que ɲiŋ bee Ala ka a dii i kuŋ ne la. Ala maŋ a dii n na doroŋ ko ŋa a ke, ko niŋ ŋa a ke doroŋ niŋ n saata n be taa arijanna teŋ ne. Laa, a nafaa i be a je la duniyaa jaŋ ne foloo. I be sali la le, i jigoo beteyaa, Ala la joŋolu ka i loŋ, i la tooroo kana futa Ala la joŋolu ma duniyaa kono jaŋ foloo. I faŋ ŋa nafaa soto. Moo la tooroo kana futa i ma, i la tooroo kana futa moo ma. I ka wo nafaa soto duniyaa jaŋ foloo. Siniŋ Ala ka taa i sara arijannoo la. Suŋo fanaŋ be wo ɲaa le ma. I be suŋ na jaŋ ne foloo, i ka a nafaa je jaŋ. A nafaa futa Ala la joŋolu ma. Siniŋ Ala ka taa i sara arijanna. Bari niŋ i salita duniyaa jaŋ, ite la wo saloo, i maŋ a nafaa je i faŋ na duniyaa jaŋ, fo i la tooroo le ka futa Ala la joŋolu ma, ka i tu sali la, ka i tu suŋ na, i be faa la, i be taa jahannamoo kono. Hani niŋ a ye a tara i ye i ke Ala la annabiyomoo le ti. Moo maŋ arijanna daa Ala ye. Moo maŋ arijanna dadaa Ala ye, moo maŋ jahannama dadaa, Ala faŋ le ka a dadaa. Aduŋ Ala ka a dunnaalu fo le. Ala mu Allahu taala ka n bee kisi ka n taŋa, ka hakkili kendoo dii n bee la, ka baluu ɲiŋ silaamiyaa kaŋ tooɲaa la, ka faa kaŋ tooɲaa la. Parce que Ala ko, hadamadiŋo, ali kana faa ka futa nte Ala ma, a tara ali maŋ ke misilimoo ti. La tamutunna wa antum muslimun. Ala mu Ala ka n bee deemaa ŋa ke Ala la silaamoo ti. Ala mu Allahu taala ka n deemaa, Ala ka hakkili kendoo dii n bee la. Ala mu Allahu taala ka n deemaa, Ala ka n bee kuluu ka n bula a la sila kendoo kaŋ. Misilimiyaa tooɲaa meŋ ti, Ala ka n bee deemaa ŋa wo ke. Baadiyaalu mennu be noxoriŋ, baadiyaalu mennu be tiɲaariŋ, baadiyaalu mennu hakkiloo janfata ɲoo la, haasidiyaa be baadiyaalu mennu kono, ɲoo jawaa be baadiyaalu mennu kono, ɲoo koŋo be baadiyaalu mennu kono, ɲoo tooroo be baadiyaalu mennu kono, ɲoo tooɲi be baadiyaalu mennu kono, Ala mu Ala ka jusukuŋo dii n bee la, ka n bee jusukuŋo seneyaa. Ka wo bondi n na baadiyaalu kono, ŋa ɲoo kanu, ŋa ɲoo deemaa, ŋa lafi ɲoo la. Ala mu Allahu taala ka n niŋ baadiŋ misilimoolu bee maakoyi wo la. Ala mu Ala wo ke a la semboo kaŋ, a niŋ a la noo kaŋ, a niŋ a la mansayaa kaŋ, a niŋ a la kiilaa senoo horomoo kamma. N be a fo la ali ye ko, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.